Oinno zone yó híndilla ekkán cíki baade, mane lagatar gorát tákile, mane acá hoóde yían lagatar gorát tákile dinor din hámaká kamiyab óibo. Rócon. Balukhali kempor ek zagar mazé táke de Muhammod Rehan, uggwá Rohingya 16 bosóijja jawan. Muhammodottú zindigir mazé dhoóñr dhoóñr kúab ókkol, arzu ókkol asé, ze arzugínoré peintingor zoriya añkiyóre sábaiyóre duniyaré buzá. Bormáttu foran basaiyóre neelibar agottú Muhammodor arzu accíl de zindigir mazé uggwá dhoóñr peinting goré de artist bonibálla. Añáttun mone hoódde uggwá bodda famous artist bonibálla. Toi aró aññí kempor mazé añáttun honó ham horos ókkol no tákile, aññí artist ókkol gorí goríyóre Rohingyaloi, Rohingyar kempor loi taaluk gorí de éndilla aññí artist ókkol goríyóre history ókkol banai. Aró bidecór mazé añár art ókkolóre Rohingyar history banaibálla buli hoiyóre beci beci use goródde yó asé. Yá Muhammode refugee kempor mazé no kalasot nizor fonná fura gorér. Ar Muhammode peinting gorár mazé, sábar mazé uggwá alok zuban mehsus goré. Ze zuban uwár zoriya Muhammodor umoror ze jawan ókkol asé, tarár tokoliforé, dukkóre duniyar muúntu aníbolla, ar Arakanor ferecani tokoliforé peintingor zoriya kissá banaiyóre duniyaré buzáibolla kucíc goré. E peinting gorá sába Muhammodolla cóñço moñço arzu no accíl. Muhammodolla e peinting gorá zindigir moksód boni giyé goi, ze moksód dinottú dine barát asé. Muhammode refugee kempor mazé óiye dé hoggwá competition zibbator mazé yó hissá loiyé, ze competitionottú boóut inam ókkol hásil goijjé. Zendilla niki aññí ekkán ham cíki faijjí añár laifor mazé artist óiye dé yían. Kintu aññí híanoré zeén cíkki héen aññí kintu cúri nodí. Oinno zone yó híndilla ekkán cíki baade, mane lagatar gorát tákile, mane acá hoóde yían lagatar gorát tákile dinor din hámaká kamiyab óibo. Muhammod uggwá foróinna fua, uggwá uçédde artist. Aijja Muhammod bicí mozbutir sáte nizor arzu, nizor kúabor ikká boçér, muúmikká zaiyóre uggwá namdhak peintingor artist bonibálla. Refugee zindigir mazé toklif muckilat ókkol ói baade yó Muhammodolla art peinting gorá iín uggwá rasta fará de fulor dóilla, future mustakbalor híkka zaibálla.